Dua. Dua, nah, banyaring pulang. Lunggar kah buritnya? Nah, urang dusta lah, asbak orang disurung. Nangapa nang diindak pacangan? Terima kasih kepada pengatur acara. Ah, siapa maatur nih? Berterima kasih nu saurang. Sekaligus atas nama panitia pelaksana yang telah memberikan izin waktu dan kesempatan atas diri pribadi ulun untuk mengisi acara pertemuan di malam hari ini. Sebagai lambang keislaman kita, yuk kembali kita sambut bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beumpatannya nyaut. Beumpatannya kan Islam ini. Paman pintu udah tak orang nyaut jua. Ulun yang menyampaikan salam dapat pahala sunat, pian yang menjawab salam dapat pahala wajib. Jadi kita doakan bersama, siapa pun yang menjawab salam pada malam hari ini, mudah-mudahan dipanjangkan Allah umurnya. Amin. Amin. Kakanak maminakan antu handak matian kah? Yuk kita ulang sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dua kali tetap beumpat nyaut. Oh, mana saparuannya nah Islam ini? Beumpat nih manyaut salam, ingat ulun pelajaran di Data Rajab. Data Rajab tuh sabelah kiri panggung, sabelah kanan urang bedadu. Oma aja orang alim diandak badang sini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Yang ulun hormati panitia pelaksana, yaitu dalam rangkaian acara walimah perkawinan yang sekaligus diisi dengan acara ceramah dalam kisah pada malam hari ini. Yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, serta pemuka-pemuka agama. Dan juga yang ulun hormati Bapak Kepala Desa. Dalam bakalnya ini. Tidak kah? Belum datang. Jadi menghormati arwah-arwah kepala desa. Nah, mati barang. Beserta ketua RT-nya. RT-nya pang. Dada jua. Ai, hutan kah kampung kan? Pembakal dada, RT dada. Yang ulun cintai para pengunjung, yang ulun sayangi para penggemar kisah di malam pertemuan ini. Alhamdulillah. Puji dan syukur kembali kita panjatkan ke hadirat Allah. Karena di malam pertemuan ini, kita masih diberikan Allah sebuah izin pertemuan yang sehingga pada malam hari ini kita masih disehatkannya badan, dipanjangkannya umur, yang sehingga mana kembali kita dapat bertemu muka, beradu pandang dalam rangkaian acara pada malam hari ini. Salawat serta salam semoga selalu tercurah dan terlimpah atas junjungan kita, penghulu kita, Baginda Nabi Besar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Itulah kiranya sebagai mukadimah pertemuan kita pada malam hari ini. Sebelum kita masuki acara undangan panitia, Panitia malam hari mengadakan apa nih? Pisang yang akan dijual pada berapa sebiji? Mana sakit deh? Berapa kan pisang? Gratis kah? Lalu gratis kan? Nah, panitianya berunding harganya jua. Sampai hitung modal ada lo. Kemana masnya harganya ada tahu lah. Nene dihargai panitia dengan harga tiga biji pisang 5.000. Jangan disamakan pisang di tangah padang lah. Di tangah padang tuh pisang sisa warik nih deh. Nene tiga 5.000. Yang hasil daripada penjualan pisang ini akan kita isi dua pandangan hati bersama. Hasilnya akan digunakan panitia untuk masjid. Yalah, gasan masjid. Yalah. Tuh, gasan bagian. Gasan masjid. Nah, jadi malam hari kita sambil berbuat amal kebajikan, menyelam sambil minum air, yuk kembali kita sisihkan sebagian harta kita di dalam kebajikan. Kita sisihkan sebagian harta kita di dalam kebaikan. Fastabiqul khairat, berlomba dalam amal kebajikan-kebaikan. Jadi pisang akan dihargai panitia dengan harga tiga biji dihargai panitia 5.000 rupiah. Jadi sebelum acara inti kita mulai, yuk kita isi dua pandangan hati bersama dengan mengucapkan istighfar bersama-sama. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, la haula wa la quwwata illa billah. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin fil awwalin wal akhirin, wa barik wa sallam wa radiyallahu tabaraka ta'ala an salatina sahabatina sayyidina Rasulillah ajma'in. Yuk kita angkat tangan bersama minta kepada Allah, semoga apa yang kita hajatkan, apa yang kita niatkan pada malam hari dikabulkan oleh Allah. Amin. Amin, amin, ya Allah, ya Karim, ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tarzuquna biha min ahli taufiq. Amin. Allahumma ya Allah, akhrijna minaz zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah lana abwabal ilmi, waftah lana abwabal ilmi, waftah lana abwabal ilmi wa zayyina bil akhlaqil hasanah birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillah ya Allah, ya Allah ya Rahman, ya Rahman ya Rahman ya Rahim, ya Rahim ya Rauf, ya Rauf ya Rauf ya Zal Jalali wal Ikram. Bismillah ya Allah, ya Allah ya Rahman, ya Rahman ya Rahim ya Hayyu ya Qayyum, an tuhyina qalbina binuri hidayatika ya Allah. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatik birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillah ya Allah, ya Allah ya Rahman, ya Rahman ya Rahim ya mujibas sa'ilin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana ya Allah min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna ya Allah lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, bagiakan. Bagiakan. Dihargai panitia dengan harga tiga biji pisang dihargai dengan harga 5.000 rupiah. Yuk kita sisihkan sebagian harta kita di dalam kebajikan, kita sisihkan sebagian harta kita dalam kebaikan. Jangan pian pandang kecil besar bendanya, pian karangan tiga 5.000. Tiga 5.000 malam hari ini pian sisihkan untuk kebaikan, insya Allah tidak akan membuat rugi miskin kehidupan sampian, karena janji Allah dalam Al-Quran, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Kata Allah, siapa yang bersyukur atas nikmatku, yang menggunakan hartanya kutitipkan kepadanya, lalu digunakan lagi untuk kebaikan, maka kata Allah, "La in syakartum la azidannakum," maka akan kutambahkan nikmatnya. Tetapi sebaliknya, "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Siapa yang kufur atas nikmat yang kuberikan kepadanya, maka ingat azabku bersangatan pedih akan dirimu. Nah, jadi malam hari ini panitia dengan niatan baik menyelam sambil minum air, sambil panitia. Nah, bagiakan dulu. Ya, ya, bagiakan lah. Tiga biji pisang 5.000. Habis kah? Ih, belum. Iya, nah bagi. Kada batakunan sana nang duduk nih julungi dua biji saurang. Jangan batakun lagi. Nang duduk tuh julungi tiga, tiga julung. Iya, bagiakan ada lah. Ya, nah, nah. Bagiakan dulu. Insya Allah setelah selesai penjualan pisang itu, insya Allah di pertemuan malam hari ini kan kita isi dengan rangkaian-rangkaian kisah yang masih bernapaskan Islami, di mana insya Allah kita angkat dengan sebuah judul Rintihan dan Air Mata di Malam Pertama. Judulnya mana, kisahnya belum. Habisakan pisang dulu. Iya, nah, tarus bajalan. Tuh, tarusakan dari sana sampai akan Paman Pikol tuh, Kak. Halo, Paman nang nukar kah jua? Ada saranya ditawari. Iya, iya. Habis kah, San? Belum kah? Tarus sabuah sampai ka Pahatan ka bajalan. Kada tuh jauh ini boleh. Iya, ambil julung-julung tuh, nang duduk tuh, lagi tiga biji saurang. Bisa bayar lagi. Aturakan jalan motor lewat, ayo supaya orang selamat. Kita ini panitia berjajak panggung di pinggir jalan, jadi mengganggu perjalanan pian. Handak tangah sungai banyu dalam. Yung lamas tamu amu. Ya, tarus. Nah. Duduk ke mana, tarus? Ayo lalui orang. Ya, aturakan, aturakan. Mana hilang tadi teh? Lu tangah sungai nih, deh. Ini nih. Tarus sana tuh. Ayo, Pahatan kan lagi. Lanjut kah? Lanjut kah? Lanjut masing-masing. Bismillahirrahmanirrahim. Berukuan dulu. Kada bamula, kada berukuan ya. Kita panjatkan kehadirat Allah untuk yang kedua kalinya pada acara puncak ataupun acara inti pertemuan kita malam hari ini, kan kita isi dengan rangkaian-rangkaian kisah yang masih bernapaskan Islami, di mana kita angkat dengan sebuah judul rintihan dan air mata di malam pertama. Riwayat-riwayat Islami pernah membuka sejarah mulai tertancapnya pena hitam atas kertas putih, yaitu tepatnya di wilayah Kuta Timur Tengah. Mana jauh-jauh jua ulun kisahkan. Mun ulun kisahkan di daerah Pinang Habang, paharungan buhannya wara. Sungai Buluh maginannya. Timur Tengah ni ujar ulun ja kada suah ka sana. Pernah membuka riwayat tepatnya di wilayah Kuta Yaman. Nah, di sinilah pernah membuka sejarah di wilayah Kuta Yaman. Dalam catatan sejarah pernah membuka riwayat sugih karena warisan, sugih dari keturunan. Nah, kita lihat kalau sugih dari keturunan. Pabilanya sugih dasar umanya bapanya sugih, lihati ha anak cucu buyut dasar sugih. Bila umanya bapanya, lihati ha di rumah sakupi delapan, anak gin mak delapan jua. Inya katurunan urang sugih. Katurunan-katurunan ni dilihat dari awak ganal halusnya dasar di katurunan. Rupa bungas kadanya katurunan, warna kulit hirang putihnya dasar di katurunan. Lihati ha kita contoh di pahalatan nih. Pabilanya katurunan dasar nang ganal-ganal, dasar anak-anaknya umpat ganal. Lihati bilanya bibitnya, bapanya hayam bangkok, umanya hayam kalkun. Lihati ha anak angsa wara. Katurunan, katurunan. Sabaliknya nang halus-halus lihati ha pulang. Bapanya hayam pipit, umanya hayam kati. Lihati ha anak burung gereja wara. Halus nah. Itu dari segi katurunan. Warna kulitnya sama, putih. Anak dasar barasih. Cuma sabaliknya lihati, bila bapanya hirang, umanya latak. Lihati ha anak batu bara wara. Katurunan, katurunan. Nah, kita lihat dalam sejarah kayak dari segi keturunan. Dalam sejarah mencatat mempunyai seorang anak pemuda. Sejarah mencatat seorang pemuda umur sudah berumur 40 tahun, belum lagi menikah. Nah, ini urang Arab. Urang sugih tu pai jarang lakas balaki babini nih. Urang Arab tu 40 tahun kada babini kada papa. Urang kurihing ja. Lain kita nang kada baharta nih, ya Allah, janganakan umur 40 tahun. Anak bibini hanyar lulus SD suruh balaki lah, kada kawa lagi. Ada nih urang sugih kada papa, 40 tahun umur Husin belum mempunyai seorang pendamping, bahasa kita belum babini. Kekayaan keluarga Husin tu dalam riwayat ni luar biasa. Umanya Husin ni, umanya Husin ni pakaian ni jarang tapakai dua kali. Nang karudung ni pakai sakali pacul nah. Nang kaya kutang ni pakai sakali pacul nah. Kita nang susah ni ya Allah ya Karim bila handak guring. Kita nang susah ni ya Allah ya Karim bila handak guring pacul kutang dahulu. Gantung di tawing. Lampu mati. Bila hindau lawan sintar mancis mulai jauh kaya kalalawar batiga. Kutang urang susah. Ada ni urang sugih cucuk haja. Lihat sama bapanya Husin ni jua nang kaya cawat pakai sakali pacul nah. Urang sugih mun saurang ya Allah 16 tahun cawat salah luangnya pada kainnya. Ada ni urang sugih harta banyak kakayaan garam lagi. Lihati umanya Husin ni galang sabalah tangan ni salawe kilo sabalah. Jadi bila tulak ka pasar dua minggu tiang tangan aja. Nah, tu tambahan jangan percaya betul hongan. Beda dintu galang. Macul bapanya Husin. Kasugihan harta banyak. Kita lihat dalam kekayaan keluarga Husin. Pamakan pulang keluarga Husin ni nang ngaran urang sugih ya Allah ya Karim. Bila takadang keluarga Husin ni saminggu iwak gunung, saminggu iwak laut. Bila takadang iwak gunung, bisukanan pilanduk. Tangahari kijang. Kamarian payau. Malam tagiling. Subuh biawak. Inya urang sugih bila bahira Husin subuh tahi babala-balang tahi. Babala-balang iwak balain-lain. Ada kita nang susah ni takana jua bila takana mandai uma samingguan mandai. Bila bakantut pun mutur gatah lalu. Uringang motornya ada baunya. Ada nih orang sugih cucuk harta banyak. Kita lihat, meskipun harta banyak keluarga Husin, tetapi Husin umur badan terasa dingin, hanyalah bantal guling sebagai teman. Apalah arti kekayaan bagi Husin? Dalam sejarah mencatat, di waktu pagi hari, Husin duduk di ruang tamu. Bahasa kita, Husin duduk di sebelah. Imbah makan, Husin bakacau tangan, nah, ranai barukuk. Guring, Husin, guring. Ai urang sugih. Urang sugih tu santai imbah makan urang barukuk. Lain kita nah susah nih umahnya imbah makan nah kada karing tangan belum bakacau nah turun nukar dah. Ada urang sugih santai aja. Di waktu saja, di waktu Husin duduk santai, terdengar suara ketukan pintu di luar. Assalamualaikum. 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 Nah, kakanak. Dianggapnya bagarakan sahur. Jadi Husin kalau yang buka, nah, maintip di kaca. Kada sambil buka, ada seorang laki-laki, lalu Husin buka pintu. Eh, karing ingsil. Lihati ada seorang laki-laki, perkenankan masuk, masuk. Kada. Ini benar rumah Tuan Husin? Benar. Ulun datang tujuan ke sini hanya satu, hanya apa, mengantarkan suatu amanah. Maksudnya, ulun disuruh mantar undangan. Undangan? Undangan pernikahan ditujukan kepada sampian. Ambil undangan pernikahan, tukang antar undangan pulang, Husin masuk ke dalam rumah. Buka sampul undangan, ambil isi undangan, baca oleh Husin. Ayo baca undangan. Tertulis di undangan, Tuan Husin diundang di acara pernikahan, cuma dengan catatan, Tuan Husin diundang datang harus dengan seorang istri. Bahasa kita, Husin diundang datang harus lawan bini. Sedangkan Husin lagi, mun kita nang susah nih kada mikirakan nintu. Diundang urang laki bini, tulak-tulak, kada-kada. Guyang-guyang, hantu-hantu. Timbul Husin kada karuan, makan kada, minum kada. Baruku gawian. Timbul Husin ni 2 hari 2 malam kada kaluar pada kamar. Umanya bapanya timbul jadi pikir, manya Husin. Ada lah Husin talihat kaluar pada kamar. Ai nah, 2 malam kada kaluar. Cari pang bungul. Lo mati kana corona nih deh. Tajun umanya bagasak-gasak. Nang ngaran bagasak-gasak tajun uma bakutang kada bacawat parai. Nah, buka umanya. Sampai ka kamar Husin gandah lawang. Sin! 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 Ini tahambur salon mau. Magun manyiwa jua. Bila handak rusak, parai disiwa. Di atas pambaringan, bahasa kita Husin duduk di ranjang, batis basulai, tangan ka dahi, rokok ka muntung. Pariksa anak maungut. Mabuk kasin. Kada mairani jua. Nah. Ungut, ungut. Japai di bahu, napa ma, napa ma, napa ma. Kuitan bagandak lawang batatangah jam, nah lusakan jariji bungul ai. Ikam napa garang mau dipikirakan? HP kah rusak? Enggak lah ya. Napa, napa? Awak garing? Kada jua. Handak kendaraan hanyar? Kada jua. Eh, imbah apa napa diungutakan? Umanya kada sakulah jua. Umanya nyuruh dukun baca, ikam bungul, tahu kada bisa baca kok. Napa garang isinya? Aku dengarakan, napa garang? Ma, ulun mai diundang kawan pernikahan. Ulun datang harus lawan bini, sadangkan ulun belum babini. Anjir. Dustalah, dustalah. Hansen, han. Makanya jar mama luku mulai dahulu ikam ni kusuruh babini, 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 babin. Hansen. Dustalah. Dustalah muntung mama nang pirut ni. Makanya jar mama mulai dahulu ikam ni kusuruh babini, babini, diundang urang datang lawan bini, siapa bungul dibawa? Kamana bacari? Makanya jar mama babini, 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 babini. Kaya itu aja subuh hari bajalan. Hansen. Babini mulai dahulu mama nyuruh luku ikam ni kaina dia kaina. Mungkin nama ulun nikah malam ni. Nah, kada malam ni mulai bagasa-gasa. Imbah pang ma, kayapa ulun tulak pacangan harus mambawa bini? Kayapa aturannya? Kaina jua umanya. Adalah pian kira-kira ingatan bibinian? Kunakuni abah ikam dahulu. Abah ikam nah hapal bibinian ni. Cari panyusin, hiau. Panyusin! Panyusin! Panyusin ni urang tutulian jua. Hah, jar panyusin lagi kah? Bungul jar nang bini. Napa? Tuh, anak ikam. Napa garang? Diundang ulih kawannya ke acara pernikahan, cuma datang harus lawan bini. Lalu kunin batakun lawan ikam, ada lah ingatan bibinian? Nah, panyusin maingatakan. Nah, ada itu ampah ka pinang habang. Nah, mana, uma, nah warung nang parak pasar pinang habangan? Nang sabelah kanan, nang pagar tali kawat. Tu belu jua umanya. Nang mana, nang mana? Nang di bawah kayu kacang nih. Nang rambut pirang tu kok. Nah, dua lagi deh. Ujar jua. Nang mana, nang mana? Sambar sih, nang mana ada panyusin ingatan? Kaju, nang taparak, ada nang taparak. Nah, masuk tujuh katabat ada. Nang sebelah kiri. Nang burang padang pisang. Tu belaki dah bungul ai. Nang mana ada? Kayu kacang ada lagi. Nang mana, nang mana? Nah, ada ai bilanya cucuk. Anak arwah Hayamiah ya. Uma ja halus nintu. Banyak nang kana flu hongkong jua. Nah, jar nang taganal ada ai anak arwah Sapiah ya. Uma ja kurus-kurus. Nah, jar bapaknya ada saikung lagi bilanya cucuk. Siapa? Anak urang susah, kada baharta, cuma kecantikannya luar biasa. Siapa itu? Kalau kada salah, jar bapaknya Husin, ngarannya adalah Ruhayatul Jannah. Nah, pas nih, pas nih. Nah, nang mana, nang mana diam di tabaras sama urang tu lo kawa. Tahu banget dia kok. Nah, kita cari, cobakan ke sana. Kayapa caranya kina nang bagusnya? Apa kita mainjam atau manyual, tasarah. Subuh umanya basiap-siap. Uma nang ngaran urang sugih. Umanya pasang kalung, dua pikul kalung. Bajalan dah kawa lagi bajagat batunduk jadi kina. Bila bajagat bukah gulu. Bapaknya puruk kupiah dua lapis. Ayo, jar nang bini kada urang sugih, ni ngarannya aling derma turun. Macul salapis. Puruk di panyusin baju jas dua lapis. Pulpin ampat bilah di kantung. Maju banyak-banyaknya sangupin. Lo katamu urang barumus ini lagi. Datang ka pura panyusin nih. Kayapa gin bagi kita harta banyak nih? Kayapa kita kandaraan kuda? Apakah saikung saurang kuda atau saikung kuda badua? Kada, jar laki. Saikung urang dua kudanya. Ai, kayapa jadi mini rinting saikung gin lagi. Kasugihan nih. Duit pang, banyaki bawa. Uma, andaki kuda ampat ikung, andaki duit di atas kuda nang ampat nih, kuda kaampat nih mati. Kabanyakan duit. Berangkat di baju kuda menuju mencari di mana keberadaan rumah Ruhayatul Jannah. Bila tatamu urang batakun, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Mana yu sini rumah Jannah?" "Jannah nang mana yu? Adalah ciri-cirinya?" "Mun kada salah ja Jannah ni urangnya balum balaki." "Oh, jar kami ni Jannah balum barataan." Tarus pulang ka sabalah, tanya, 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 pas bapanya Husin tatakuni Jannahnya langsung. Sadangkan bapanya Husin ni kada tahu nang ngaran Ruhayatul Jannah, tahu di ngaran wara. Jannah kabatulan di waktu itu sadang manyiram bunga di taman. Bahasa kita Jannah basiram kambang nah. Lumbus salangnya. Jannah basiram kambang. Jar umanya si Husin, takunakan bapanya nang bibinian basiram kambang tu, loko tahu di mana rumah Jannah. Oke lah kalau begitu. Turun panya Husin, ucap salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Umpat batakun yang lah, inggih. Di Tabat Asam Hurang ni di mana yu nang ngaran rumah Ruhayatul Jannah? Jar Jannah, pian ni pura-pura kada tahu kah? Atau dasar bujur kada tahu kah? Nah, jar bapanya Husin, aku ni dasar bujur kada tahu. Nah, mun kaitu, cuntan. Napa garang maksudnya? Begini. Kami datang ke rumah pian, niat handak bersedekah. Bersedekah? Duit nah, 2 miliar andak atas meja. Hancur mejanya langsung. Malihat panya Jannah, duit apaan tu tuh? Tahu, nunggu ja anak calon pulang si bungul ini. Duit ja kada, duit corona ja kada mungkin sorangan kita dapat. Takuni pakisahakan napa garang? Ambil jar bapanya Jannah duit kasampatan. Mun kita cari kalimbuai 2 tahun kada tahu lih dua karung bungul ai. Jar umanya jangan satarima-tarima kalau kulain kisah. Ambil duit tatak urang kapala kada matian napa jangan. Takuni pa napa garang? Begini, kami jar bapanya Husin niat ka sini handak bersedekah yang pertama. Yang kedua, kami datang ke sini ingin menyampaikan kabar. Maksudnya kabar, kami bisi anak yang bernama Muhammad Husin, diundang Husin ke acara pernikahan, cuma Husin diminta datang lawan bini. Sedangkan perlu pian ketahui, Husin ni belum bebini lagi. Nah, jadi niatan kami ka sini tasarah pian. Pian kami handak mainjam Ruhayatul Jannah anak pian nih. Tasarah pian apakah pinjam atau siwa, tasarah. Cuma kami mainjam jam 7 diambili, jam 11 selesai pernikahan, antar pulang Jannah ke tempat semula. Kayapa? Hakuni jar bapanya Jannah. Ikam jar umanya hakuni-hakuni, ikam kah bungul nang wani tulak pacangan. Ini urusan anak. Takuni anaknya. Bila ada aku namparnya. Carii Jannah. Kiau Jannah. Jan. Jannah. Sayang. Pintar. An kuitan bakiau anak pulang ucapan lamah lambut, ucapan pintar, lalu jadi doa. Mau anak tu pintar, manyahut pun anak dengan lamah lembut pun, "Ada apa, Bu?" Ada ni kuitan bagarak anak subuh kada ada harapan doa, sumpah wara. Subuh manggarak anak bagandah lawang nah. Toh! Toh! Bangun, Toh! Oh, mabungulnya kakanak ai. Ini tatawa mawarung tu ya. Batur luka bangkiti urang. Anak maulah manyahut lamah lambut, anak bila membuka ka lawang, napa bangsat jar anak. Ada tambuk nah sarumahan. Makanya jaring ulun sampaikan, urang tua tu cerminan bagi anak. Anak handak baik, kuitannya dahulu. Lalu disahut ulih Ruhayatul Jannah dari dalam, "Pun, ada apa, Bu?" Buka nak pintu, buka Ruhayatul Jannah, pandiri li umanya. Nak, napa, Mak? Untung di ikam, nak ai. Maksud pian untung di ulun napa, Mak? Laksana papatah dulu mangatakan, untung tak dapat diraih, malang tak dapat ditulak. Itilah nang terjadi keluarga kita. Kada ngerti maksud pian nah. Napa garang, napa garang, Mak? Jan, ikam isuk, Jan, handak ka pasar mana? Handak ke pasar Amuntai? Handak ke pasar Barabai? Atau handak ke pasar Kandangan kah? Jajanan apa mama nih, tatakunan duitnya dada. HP jan merek napa handak? Handak Oppo? Handak Vivo? Handak kameranya nang 12? Ada lagi jajanan dada pang umanya. Umanya ni sasambat haja jua. Silawar handak merek napa handak? Silawar merek 505 atau 500? Kayapa jajanan 500 kada basilawaran umanya. Maksud pian napa ma, ulun kada ngerti. Napa garang? Udah mama kisahkan. Untung di ikam nak ai. Iya napa maksudnya? Begini. Di luar ada keluarga Muhammad Alusin, anak urang sugih, diundang nak ai ke acara pernikahan. Lalu inya ni diundang harus mambawa bini. Sadangkan Husin ni balum babini. Nah, jadi ikam isuk hakunlah mangawani inya tulak ka undangan? Tasarah pian ma ai. Jikalau itu baik manurut pian, ulun hakuni. Bujur kah? Inggih, RCT oke. Habarakan lih umanya Janah nu keluarga Husin, bahwasanya Janah siap manamani Husin berangkat untuk acara pernikahan. Nah, kita lihat dalam sejarah, bulik keluarga Husin sampaikan Husin, uma, Husin tu malam kada karuan guring. Uma, tengahnya tutup susu jua. Minum Husin. Sampai waktu siang, bahasa kita subuh. Subuh hari Husin bersiap-siap dandan untuk berangkat menjemput Rohayatul Janah. Uma, Husin ini bapakaian nang ngaran urang sugih. Silawar 505. Baju Cressida. Ruku sudah 16. Urang sugih. Nyata sugih udah. Mun pacang lihati, lihati nipun batali basambung. Silawar tapung. Baju batulisan Jablay. Topi, topi purun rungkang di belakang. Batulisan di muka karena nasib. Sasuai nyata sakit banget barangnya. Ini malihat kaya ada kami ini pakai wangi-wangian. Bahasa kita pakai parfum pulang. Uma, Husin ni parfum kada basamprut lagi parfum nah. Baku buai parfum. Anu nak ai, duit jangan sabanyak-banyak mambawa. 6 miliar cukup lah. Wan urang sugih, mun saurang janganakan 6 miliar, 500 rupiah gugur ka lubang, kada dapat anak tampari berdua. Nah, kada cukup nukar Gunung Jati pacangan. Ini saat berangkat Husin, ambil kendaraan kuda, dipacu ulih Husin kuda berangkat menuju ke rumah Rohayatul Janah. Berangkat kuda dipacu ulih Husin. Hus. Hus. Kuda bajalan menuju ke rumah Rohayatul Janah. Ringkasnya sampai ke rumah Rohayatul Janah, Husin kada turun pada pundak kuda. Bahasa kita Husin kada turun pada atas kuda. Umanya Janah ni mulai punduk malihati ada lalaki di halaman. Siapa nini? Rambut nda kariting pang. Nah. Sani. Iya lain, lain. Maliliat nih. Aku ni jua umanya Janah kada tahu nang ngaran Husin nang kaya apa jua. Gambarannya kada batinggal. Basisingut pang nah. Ya, sani jua. Sani jua. Janah masih badandan, bahasa kita bapupur masih nah batata. Maliat Husin jua nah. Jan. Dilakasi. Urang mahadangi tu ya. Masih aja bapupur. Janah masih dandan. Belum lagi. Husin tu dalam sajarah 2 jam di halaman badiam. Dua ni mangatok lawang. Janah ku udah tahu rumah apa jar Husin kada tahu rumahnya nang mana nah iya. Ku katok sabalah sini, busilah nang ini. Malihat nang di muka, rumahnya cundung. Karena keluarga Janah tercatat orang paling miskin di wilayah Kota Yaman, uma rumah Janah tu dua depa sagi empat. Sadepa pamakanan, sadepa panyatruman. Daripada halusnya rumah. Lihati rumah Janah tu orang bersandar di batang kurma. Bila rabah batang kurma, takurung punduk rabah jua. Susah barangnya uma, lihati umanya Janah tu kurus awak. Lihati burit curing jua. Bila duduk di bentangan, badiri beluang bentangan. Kaya luang walun. Lihati bapanya Janah tu sama pada kurus, lubang bahu ni kau Jepun maharam. Daripada kurusnya uma, bapanya Janah tu bila bahira tahi kaya mie guring kaluar. Mustahil urang kurus tahi kaya lukah laku jua. Daripada saking kurusnya nih, uma bapanya Janah ni makan haja maharap urang mahaul. Bila kada ada urang mahaul, prai makan. Baju lihati pulang uma, bila kada musim partai kada baganti baju. Jadi bilanya satahun tu gulkar, gulkar balalawasan. Daripada susahnya nih. Lalu malihat demikian, Husin ni malihat punduk cundung, jar Husin sakit bangat barangnya saku ai. Ujar pacang sakit barangnya dijadi membawa. Nyumpanakan diaku. Mun dilihat potongan rumah ni, jar Husin sakit bangat barangnya, rumah ja cundung, hatap paculan, tawing guguran. Nah, kita tu manusia apa banyak manilai dari segi keadaan tempat tinggal. Nya sama aja kaya burung tu. Lihati burung tu, pabila lihati apa buka kurungannya, lihati tali kawat, burungnya paling kada tinjau dalam tu. Tagantung kurungan, sabaliknya bila kurungannya pada parumbia, lihati ha burungnya bubut wara. Tagantung kurungan, Husin ni diwani ngatuk. Lihati umanya Janah, nah masih dilakasi. Urang mahadangi. Husin marasa kalawasan, jar Husin tinggalakan ha nah. Mara jar Husin, jadi aku tulak ka pangantin, barangnya mawarung ampah ka Sungai Buluh tu lagi nah. Mara jar Husin, ku jadi ka pangantin. Akhirnya Janah selesai dandan, buka pintu ulih Janah. Kita lihat dalam sejarah, meskipun susah harta, kecantikan Ruhayatul Janah, satu kali laki-laki memandang, 1000 tahun tak akan terlupakan. Lihat urangnya nang ngaran Ruhayatul Janah, rambut panjang, mata seindah bintang kejora. Hidung mancung, bibir tipis, lihat nang ngaran Janah gulu handap pulang. Cuba kan panjang angsa nih, eh. Lihati Janah ni pakakas pulang saraba kancang, burit ganal. Susu nah mahintalu. Mahintalu ai susu urang bujang. Kita nang tuha ni mahintalu ai jua, cuma hintalu badadar. Bila takana guring diambin nah batilantangan. Susu tajunan pada kutang. Laki maram datang di gardu, bulik badum, lampu mati, bajajak lunyau. Ai jar laki tahi anak saku eh. Bila hindau urang sintar bini susu dilincah. Talincah susu bini kalinya. Ada di urang no masih. No. No. Oh, bersihnya. Dasar mambabam barangnya. Malihat kada demikian, di waktu dibuka pintu, Husin badiri di atas pundak kuda, kada jadi Husin apa mamacu kuda, turun Husin pada kuda, pandangan pertama tersirat dari mata Husin untuk Ruhayatul Janah. Paraki ulih Husin, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Benar ini Ruhaya?" "Inggih, ulun Ruhayatul Janah. Pian benarkah Muhammad Husin?" "Benar." "Ayo kita berangkat ke undangan yuk." "Yuk." Diambil tangan Janah menuju pundak kuda lalu ditanya ulih Husin. "Janah, naik di atas pundak kuda sukanya di depan apa di belakang?" "Di depan dong." Diangkat Janah ke atas pundak kuda, kuda pun dipacu dengan lamban ulih Husin, karena Husin rasa cinta timbul kepada Janah, takut Janah akan jatuh ternoda ulih debu. Akhirnya lambat kuda dipacu. Hus. Lambat kuda bajalan nah, tuju ka pahalatan mantas. Janah, kawalah kah kuda ni laju pada ini lagi, kawalah laju? Kawa banget. Mun kawa kai laju, nyaman lakas kita sampai. Oke lah kalau begitu. Janah berpegang dengan arah di depan. Nah, Janah baingkut. Husin di belakang memacu kuda dengan cepat. Hus. Hus. Dipacu kuda dengan cepat. Nah. Hus. Hus. Nang ngaran Janah di muka nah, tajungking baingkut jua. Husin di belakang kambat tarus. Hus. Nang ngaran tagatok si bungul nang tuli nah, Husin jua. Ai, janganakan itu batu ja tagisang jadi api. Apalagi nintu. Sampai kita sampai ke undangan. Sampai di undangan, Husin. Undangan hadir tuh kaum laki-laki ribuan sudah terkumpul. Husin hanyar datang. Turun janah pada kuda. Mata laki-laki nang malihat seluruhnya tertuju kepada Rohyatul Jannah. Pangantin kada dilihat urang lagi. Tabungas janah pada pangantin. Nah, beritaan laki. Akhirnya pangantin di pelaminan duduk kada dilihat urang. Nah, handak salaman baamplop nah anu pangantin. Tasalah julung. Tajulung nu janah. Janah sambut tarus jua. Ya janah kasampatan. Madang duit corona kada dapat lagi. Nah, buat tarus ka kantong. Uma lalakian ni banyak hati nang terpana masing-masing. Janah tu cak ibarat kita di sini handak maambil iwak, handak makan, kada sawat janah nang maambil, lalaki nang ratusan ni maambilakan iwak. Uma nah batuyuk 100 buah uting iwak dah. Urang nang kasaruan tadi kada baiwak lagi. Maambilakan gasan janah haja. Handak maambilakan basuan bagi kita pakacauan, masing-masing lalakian maambilakan, uma karingan drum tabalik. Malihat janah ni haja. Janah makan kada kawa, masing-masing lalaki ni baparak pulang. Ada nang batakun nomor handphone, ada nang batakun nomor WA, ada nang batakun nomor cawan. Ulun ja janah kada bacawan. RCT oke. Masing-masing kaum laki-laki datang, macam-macam alasan. Di mana ding rumah? Parak simpang tiga. Oh, parak berarti wan aku. Pada sing jauhan. Kana mana mamarakakan haja. Lalu Husin ni timbul kaciwa malihat janah dirumbungi ulih laki-laki. Jar Husin pacang aku nang mambawa, urang nang inaknya kada parlu. Ujung aku kana gatahnya, urang makan nangkanya. Mati-matian jar Husin, kubawa bulik janah ni jua. Tahu lagi. Janah handak makan, kada sawat makan, janah malikit ka ruku. Kada sawat makan. Tangkap ulih Husin tangan janah. Ding, napa kak? Kita pulang. Ulun ja janah balum makan. Kada papa. Kita makan di lain haja. Kena ikam di lain makan, handak makan di dalam kah atau makan di luar kah? Ada janah ni urang kampung, kada ngerti makan di dalam di luar ni. Siput kah? Biar taganal kalimbuai kah? Ada janah ni kada ngerti arti makan di luar apa di dalam. Ulun ja janah makan di piring haja. Alah hungangnya urang kampung. Kada ngerti jua. Tangkap tangan janah, bawa di atas pundak kuda, lari dipacu kuda dengan cepat. Sejarah sampailah diantar janah ka rumah siapa? Ka rumah asalnya. Diantar janah ka punduk. Husin tidak pulang dari punduk janah sebelum tertutup wajah janah di balik pintu. Bahasa kita sajangan janah tu mangancing ka lawang, Husin kada bulik. Dikancing lawang, Husin bulik camuh pikiran. Kuda nah kamana-mana jalan mahantas. Kada tahu lagi. Kamana jalan kudanya lagi. Uma kuda layau. Mahantas-hantas ka padusani jalan. Ada banyu minum kuda pulang. Kenapa ini? Lumpia kah? Mana cucung salah nih, berkakantungan aja. Dengan buah bulik gini. Anu, mana irang badan nih? Kakaruan. Lo kok uli mati ini deh. Ini handak jadi sajarah ada-ada. Pahitnya. Salah buat gula sako. Jatuh cinta kepada Ruhayatul Jannah di waktu pandangan pertama. Timbul di mana Husin bulik, camuh bulik. Sampai ka rumah, uma kuda tu kada di halaman lagi, mandak ka dalam kamar kuda bajalan. Malihat bapanya, yat umanya, mabuk pulang anak loko. Bacari bibinian kuitan abut. Udah dapat kuitan di muka lawang, dihirani ja kada. Muar aku. Mau tampar. Cari di umanya. Sin! Napa ma? Napa ma? Napa ma? Kada melihat kah kuitan dudukan? Mau ucap salam kada? Ulun ma karena pikir. Pikiran napa pulang? Ikam ni dasar malam mencari bibinian beabut-abut, kuitan abut. Udah dapat, hira-hiran pulang. Napa garang, Sin? Ma, Ulun betakun lawan pian boleh lah, Mak? Napa ngaran takunakan? Pian masayang lah lawan ulun? Ya Allah ya Karim. Ikam tuh sini keluar datang di sini bakas nah. Mun mama kada sayang ikam handak keluar, mama tapalai lawan sabut pabangai bungulai. Karena mama sayang makanya ikam lahir ke dunia, lalu mama didik, mama gambling hampir sebesar ini. Inggih. Kalau pian sayang, Mak, ulun berdoa kepada Allah. Maksudnya? Seandainya ulun diberikan jodoh dengan wanita, maka jangan dipisahkan jodoh ulun dengan seorang wanita yang bernama Ruhayatul Jannah. Maksud ikam? Mak, kalau ulun babini lawan Jannah. Jannah nang mana? Jannah nang ulun bawa. Ai. Nah, takang umanya habis baterai langsung. Maksud ikam, maksud ikam? Ulun mah seandainya nikah lawan Jannah kaya. Nah, bagus, bagus. Mama anak kada dasar mancari minantu urang susah. Sabab mun ikam bacari apa, bacari bini urang sugih, siapa makai amas 8 pikul di belakang rumah tuh? Wah, urang sugih. Ayo, kada bapa kan? Siapa nak? Siapa nak? Adakah ingatan? Adakah? Nang mana? Nang haji nikah mawarung anu sani belelahan tuh kah? Umpama jua. Nang mana nak? Nang mana nak? Lawan Ruhayatul Jannah. Oh, bagus, bagus. Tolong mai lamarakan malam ni jua, ulun bersumpah di hadapan pian, jikalau Jannah tidak hidup bersama dengan diri ulun, lebih baik ulun mati berkalang tanah daripada harus hidup tanpa Ruhayatul Jannah. Nah, gimana bungulnya bang? Pandiri bapaknya, bapaknya akur, ya bapaknya bawa emas sebagai patalian, berapa, jangan sabanyak-banyak, 18 kilo aja kah? Kan urang sugih, 18 kilo andak emas di atas unta, uma unta lumpuh salajur. Kabeletan. Berangkat tengah malam, jam 10 berangkat, ringkasnya jam 2 sampai ke punduk Ruhayatul Jannah. Jam 2 malam begandah urang kada sawani sambarang buka. Jam 2 malam gandah di bapaknya Husin. Assalamualaikum. Oi. Assalamualaikum. Bapaknya Jannah ni aur mahala jua nah. Mahala, mahala jar bapaknya. Jumanya bukai lawang lo kurang bagi kipayah kah? Lawiri wara. Kayapa ku mahala nah? Jar bapaknya pangalih di aku nih tawa lo ku, mun aku ampih berapa kerugian aku? Hintalu ampat, jamu dua. Dan jar laki tahu ikam banda aku nih mahidupi ngalih. Cuma bila tahidup-hidup saminggu tahan kada mati. Jannah bini bukai dahulu. Luku urang mamparpanjang duit corona kah? Atau kita kada dapat barumah bedah pacangan? Banyak ada hadapan jar bapaknya. RT sehari ini ampat kali manggambar punduk kita. Rumah urang dibedah saurang luput. Kada usah mikirakan itu. Bukai lawang. Nah laki handak buka lawang, timbul ingat nang bini, oi jar nang bini balum mandi wajib. Turun nang bini nang laki ke belakang rumah, tajun ka sumur, tatajun ka sumur karing. Sapanggal basah, sapanggal karing. Ai jar nang bini, apa sapanggalannya? Sapanggalnya butang jar nang laki. Naik nang laki intip di kaca. Ai. Panya Husin pulang bungul. Nah, ini nang maambil duit 2 miliar nang siang ti saku. Aku ja bapanya Jannah pacang maambil duit nang basedekah siang nang 2 miliar ti, batamparan ku lawan. Aku janganakan sisingut haduk, sisingut kawat wadang. War aku cak kada parlu. Pacang duit ni diambil pulang, anakku dibawa ka hulu ka hilir dah, tali kutang pagatan. Cawat lunggaran. Kada parlu bungul. Ayo jar nang laki manjawai bapanya Jannah, nah kayapa caranya wadang. Tulak bapanya ka dapur mancabut ka mandau, nah masah mandau. Pokoknya hadang bila maambil duit 2 miliar tu. Buntalan enggak? Bebesar enggak? Minyak bintang enggak? Minyak lanjar enggak? Minyak lalaan enggak? Bila masah mandau mata kalain garunum-garunum. Bila janguk mandau habis wasinya. Tinggal hulunya wara lagi. Timpasakan hulunya jar nang bini. Lihati siapa garang? Tuh. Bapanya Husin nang basidakah samalam datang pulang, nyata nang ambil duit deh. Buka manya lawang tu namparnya. Jana mini jangan, kalau kurang niatan baik, wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Kalau kurang niat handak membantu, bantu nang apa bantu? Buka lawang tuh. Buka lawang li umanya Jana. Eh. Lihati Panya Usin. Ai, ada parlu pulang kah Panya Usin? Inggih, ada sesuatu hal. Ai, masuk, masuk. Duduk, duduk, nah, barukuan, barukuan. Napa ti habar? Begini. Bapaknya Jana langsung nyahut, "Maambil duit samalam kah?" "Kada. Kami niat baik, duit sedekah kami kada maambil." "Lalu?" "Kami samalam datang loko niat bersedekah, ya. Malam ini kami datang, maaf mengganggu, cuma tujuan kami satu, ingin mempererat tali hubungan silaturahmi, yang kedua handak memperkuat jalinan tali ukhuwah Islamiyah." Maksudnya kada ngerti aku nah. Napa gara? Begini. Husin imbah datang maataran nang ikam bulik di pangantin nih. Lihat. Makan kada. Minum kada. Bakantut gawian. Tuh ya. Uma Husin timbul manggila surangan. Bahira kulir babasuh. Alasannya, inya maminta lawan kami untuk melamar anak pian Ruhayatul Jannah untuk Muhammad Al Husin anak kami. Kayapa mandangar bapaknya Jana, urang sugih nang datang, tarima. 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 Kasampatan. Jar umanya ikam ni bapaknya tarima, tarima. Ni lain urusannya pacangan. Ni urusan pacangan. Nah. Hakun kah bungul ikam mamasangi pacangan? Jana lagi, Jana kada hakun cubakan ha. Takuni Jananya dahulu. Nah, pulang umanya Jana manakuni, katuk pintu, buka lu Jana lawang. Napa ma, nak? Handak kada salah nak ai. Dasar bujur nak ai papatah bahari ini nang tarjadi lawan ikam. Kalau mimang rajaki halang kada mungkin dapat musang, cuma bakas musang halang kada hakun. Napa garang ma, hancur jar umanya. Napa garang ma, begini. Di luar nak ai ada pulang umanya Husin. Napa pulang ma, pangantin pulang kah isuk? Kada. Lalu ikam nak ai malam ini dilamar ulih keluarga Husin. Tuh mamanya Husin malamar untuk anaknya. Hakun lah kena ikam belaki. Ikam nak ai baik belaki, ikam umur sasain tuha hudah. Dan kakawanan ikam ni banyak nang belakian dah. Ada nang bisi anak lapan dah. Ada nang bacucu 12. Tuh ya nang kawin hanyar ti 2 tahun kawin anak tujuh. Uma anak tiri anam. Mana anak sorang berataan kucing kan. Jadi nak lah, kayapa nak ikam hakun anak kira-kira kawin? Tarima kah nak kada kah? Masalah lamaran keluarga Husin, urang sugih nak ai. Apa yang terjadi kepada Ruhayatul Janah? Janah ni dalam sejarah buai manjawab manulak kada, manjawab tarima kada. Apa jawaban Janah? Jawaban Janah hanya satu, berlinang air mata membasahi pipinya. Manangis Janah katapukan banyu mata. Ai Jan. Napa Jan? Mama ni manyuruh ikam nang nyaman, ikam tarima kah kada kah? Manangis Janah. Lalu umanya baucap, "Nak, tarima nak ai. Ikam kadada harapan lain, kada usah maharap napa, maharap nang kada pasti. Laksana papatah mangatakan, jangan dibuang air di tajau, jikalau mengharap hujan di langit." Artinya, baik maada, jangan maharap nang jauh. Kada, Janah tatap kada baucap. Manjawab tarima kada, manjawab manulak pun kada. Apa alasannya? Rupanya Janah terikat janji dengan seorang laki-laki yang bernama adalah Muhammad Fauji. Janah terikat janji, Fauji tulak merantau ke kampung urang lain. Bahasa kita di Tabat nih, apa, Fauji ini tulak mangangarun. Diberi timpo 2 bulan karena musim banjir, lumbuk tarandaman. Waluh bangaian. Lalu Fauji ini marantau ke kampung urang. Bila sampai 2 bulan, maka Fauji datang manikah dengan Janah. Janah kada bekisah lawan kuitan. Timbul hari itu, Janah makanya manulak kada kawa, manarima pun kada kawa. Jar Janah, ulun mah kada kawa manulak, kada kawa manarima. Ai, maksud ikam napa nak? Manulak kada, manarima kada. Kayapa garang? Tasarah pian mah. Ulun apa nang terbaik manurut pian silahkan. Karena ulun takut ma, Jikalau ulun tulak lamaran Husin, lalu pian kecewa, air mata pian jatuh berlinang membasahi pipi, maka tercatat ulun sebagai anak durhaka. Jikalau ulun durhaka kepada pian, jangankan masuk surga, mencium harum surga pun tidak akan. Lalu mandangar ucapan demikian, mun kaitu nak tarima leh. Tasarah pian ma ai, ulun pasrah lawan pian. Cuma asal pian tahu, jikalau ulun menikah dengan Husin, ulun menikah bukan karena cinta, tatapi ulun takut hanya menjadi anak durhaka, takut air mata ibu akan titis dalam dunia. Nah, anak nang menjaga hati kuitan nih. Makanya seorang anak jangan sampai menitiskan air mata ibunya, maka satu menjadi anak yang durhaka, tiang aras bagaras, jangankan anak itu masuk surga, mencium surga pun tidak akan. Ulun jar Janah, jikalau pian tarima ma ulun nikah dengan Husin, bukan karena cinta, cuma takut menjadi anak durhaka. Ayo umanya, kanapa kita tarima. Keluar umanya, sampaiakan nu keluarga Husin bahwasanya pernikahan diterima, apa lamaran diterima, pernikahan hari ditentukan. Cuma jar bapaknya Husin, kada papa kita basalamatan ka rumah kami haja. Handak di punduk pian ni, punduk pian muat baampatannya. Pian di rumah batiga dah. Pangulu pacang saikung, saksi di luar badudua. Nah, jadi ka rumah kami kayapa? Tasarah pian. Pian nang maatur semuanya. Bulik sampaiakan, ditentukan hari pernikahan. Nah, kita lihat dalam sejarah. Hari pernikahan ditentukan, nang ngaran urang sugih pulang basalamatan. Urang sugih nang bakawinan, urang kada parlu basaruan ni katuki rumah sabuah manyabuah. Ada kita nang kada baharta ni tapaksa ai disuruh urangnya tuha basaruan, uma nang tuha ni pamandir bangat jua. Bila takana basaruan bapandir di pelataran urang 2 jam tahan kada turun. Jadi basaruan sahandil ni 2 bulan hanyar tuntung. Suruh pulang basaruan nang bapanya ni naik ka atas rumah, apa, ka atas tingkat rumah 21. Uma, bila naik kucing gugur mati salajur. Andak salon pulang basusun bulat-bulat kaya tapikan karawai basusun. Pangumuman bapanya. Pengumuman, pengumuman. Di mana pun suara saya dapat didengar, tolong sampaikan kepada yang tuli. Ai, nang tuli kada tuli habar kaina. Bahwasanya kami atas nama keluarga Muhammad Al Husin mengadakan acara pernikahan antara anak kami Husin dengan seorang wanita yang bernama Ruhayatul Jannah, anak orang susah kada baharta. Cuma kada apa-apa, burit ganal. Ada pangumuman tambahan ya, dintu. Harinya ditentukan, hari sekian, jam sekian, waktu sekian, malam sekian. Nah, handak tulak ka hutan ni mendengar pangumuman sekian, saparu jalan babulik ka punduk pulang. Mangatuk ka lawang. Manya, napa pulang jar bini kada jadi nukah-nukah. Ruku kada tinggal, kada, napang, sekian jar lagi. Bungul jar bini. Urang tuha muntung kada baada. Saurang nang bungul jar laki. Mendengar ke urang sugih nyuruh nah ampat kali sekian. Kandaran kah jar bini, ii jar laki kandaran, ayuha jar bini. Sama hungangnya badudua. Akhirnya di mana selesai pengumuman, turun siapa bapanya Husin, carii pangulu pulang. Gagah rumah pangulu pulang. Pangulu. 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 Pangulu ni rahatan makan jua. Pangulu makan, iwak di piring, kucing mahadapi. Jar pangulu, kayapa ini kutarusakan makan? Hancur lawang urang, lawangku gandah urang. Kutinggalakan buka lawang pulang, iwakku hantam kucing. Pangulunya pintar, tahu kucing pada pancurung, tangkap kucing, kilik di pangulu. Nah, ini manusia pintar ngarannya. Tahu kucing pada pancurung, jangan iwak ditutupi. Ada nih kadang kita nih lagu aja pintar, tahu aja kucing pada pancurung, iwak tukupi. Udah makan nih kucing, timbul bamamai. Bungul kucing kada baakal. Caka baakal kucing tulak masang lukah jua akan ha. Kada saurang nang bungul. Makanya jar ulun mahina binatang tu taka saurang gugurnya. Contoh, hayam bahira di palataran timbul bamamai. Bungul hayam mambahira di palatar. Imbah disambat bungul tu hayam ada datang buah cuntang nyimbur. Nang bakarudung hayamnya nyimbur nah. Kada saurang lah gugurnya. Buka lawang li pangulu, Malihat bapanya Usin, pangulu bakilik kucing. Ai, pangulu bahandak kucing kah, tampar kah, jar pangulu. Upah makan bungul ai. Napang garang gagandahan mati-matian. Urang kamatian kah bungul? Kada. Napang? Kawalah pian manikahakan urang. Bararan ai. Jangan kadangaran naib. Aku ni ngaran dari pangulu. 4 tahun sudah nikahakan urang lagi. Naib tarus nang maambil. Lah, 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 bararan ai, jangan kadangaran naib lah. Lah, aku kada sing duitan jua nah. Di warung ampat biji supar tahutang dah. Lah, lah, lah. Ya, masalah aku aja nikahakan, masalah nyamannya sama aja pangulu. RCT oke, bawa pian pang saksi lah. Oke lah kalau begitu. Habari seluruh alam, uma, ya Allah ya Karim, urang sugih ni bakawinan. Lihati urang sugih ni bakawinan ni, di mana ada masyarakat nang kada katulak, angkat. Nang satruk, tandu. Ai, mana mamanyakakan urang ini saruan nih? Nang manggetar, syuting. Nang bisulan, pacahi dulu. Asal tulak jua. Nang parak mati, bawa jua. Sampai ka pangantin mati salajur. Nah, jar kaum kipayah pulang. Kaum ni untingan duit tarus jua. Uma, nang mana haja masyarakat nang mandangar ni, parapasan tulak. Nang gagaring sadikit tulak. Bibinian ni ada nang bamasak mandangar pangumuman, tinggalakan bukah hangit nasi. Cirat jar nang banyu karing. Nang naik liur mandangar urang sugih bakawinan kada turun tajun wara jua. Patah dua batis bapairan landau. Woi, jurang baurut mun baurut ja imbah sawat pangantin. Asal di mana tulak kasaruan nih. Uma, manusia luar biasa, ada nang bahira di jamban. Imbah bahira mandangar pangumuman badiri parapas bukah jua. Oi, jurang balum babasuh. Hanyar sadar pada balum sambil bukah tatamu daun karing gusukakan. Timba. Tamu daun karing gusukakan timba. Ada kawan di balakang ni kada malihat jua. Jar kawan sambut. Nah, maju barangnya nah. Ayo, ayo. Ayo bamandak kada lah. Ayo tarus. Tarusakan, babulik besak. Masyarakat luar biasa. Akhirnya nang batianan mandangar urang sugih nang kawin. Uma nang batianan, nah, bukah jua. Parut jua nah takuncang-kuncang. Jar nang laki bagamat aku taparanak bungul ai. Nah, bukah tarus. Parut takuncang-kuncang, takuncang-kuncang. Rupanya nah anak di parut ni kada katahanan manyandang lagi. Brak, nah anak lingkupnya cuat umanya, tajun nah anak. Bukah badahulu pada umanya. Dada tu tambahan nere lah. Dada kakanak bukah badahulu. Rapas kakanak bukah jua. Uma luar biasa. Jangankan manusia, binatang pun ikut lari. Hayam maharam mandangar urang sugih nang kawin, parapas bukah. Saparuh jalan hayam bapikir, jar hayam mun kutinggalakan tambuk kita lo sakataraan. Babulik hayam angkatnya kataraan, duanya bukah. Antu tambahannya masih tetap. Pilihi ya saurang lagi. Bukah tarus jua. Uma luar biasa banyak nang ngaran urang sugih bakawinan. Urang sugih nang basalamatan, urang kada parlu basanga rabo. Baulah sambal habang, urang nang saraba saikung. Sapiring nasi, saikung sapi. Ai urang sugih. Sapiring nasi, saikung hadangan. Jadi bulikan di saruan lah, batarikan hadangan saikung saurang. Harta banyak, kekayaan serba ada, kita lihat pernikahan. Masyarakat luar biasa datangnya. Nih, siapa Ruhayatul Jannah nih, jaka ibarat kita di sini, imbah bapupur, buat titik banyu mata luntur pulang pupur. Pupuri luntur pulang, pupuri luntur pulang. Uma akhirnya man 2 jam pupur haja 2 sinti pupur ha. Biar tagarak taungkap pupur. Lalu di mana dalam tangisan itu Jannah tatap kada bakisah dengan urang tuanya. Apa yang diharapkan Jannah bukan Musin, tetapi Fauji yang diharapkan sebagai suami. Lalu dalam sejarah mencatat di mana masyarakat takumpul banyak, lalu diadakan pernikahan, diadakan ijab kabul dilaksanakan. Dudukakan Husin di hadapan, tangkap bakajut, kaum saksi saikung. Kawalah kaum jadi saksi, baduit lah jar kaum. Baduit banget nah, baduit ja aku nah. Pacang kada baduit ja, prai aku nukar angka 2 malam luput tarus nah. Rupanya kaum nimbak haja jua lah, kada kaum sini jua, kaum Yaman. Dudukakan pangulu. Sabelah kiri tangkap bahapal, ada muara lawang lihati kupiah haji, tangkap, cap, tangkap. Kawa lah pian jadi saksi. Ku jidin dua malam ni kada lagi ka buah kayu kacang. Ku nanti bakasana sadikit. Nang parak jambatan. Nah, orang berikir han. Nah, ini buhannya wara ini. Nah, jalan buah katapangnya. Hapal barangnya. Jar kaum patuli nintu, kada papa ja, nang penting sukses, masa tatangkap nang tuha dasar tuli kalinya. Dudukakan nang tuli sebelah kiri, sebelah kanan kaum. Handak nikahakan ni pangulu. Kayapa, Sen? Siap kah? Siap. Kaum saksi? Siap. Pian pang, Kai, siap kah? Sah, jidin. Dusta lah jar kaum. Tuli loko, ganti. Siapa jaga gantinya, nah, hakun lagi. Ayo seadanya kita barung, kada dengar kena. Nikahakan li pangulu. Masyarakat datang, sadangkan Ruhayatul Janah masih di kamar bedandan, masih kada wani kaluar belum. Bismillahirrahmanirrahim. Saya nikahkan Muhammad Al-Husin bin Abdullah dengan seorang wanita yang bernama Ruhayatul Janah, yang ayah sendiri berwakil kepadaku dengan isi mahar. Berapa, Sin? Tasarah aja, Husin. Sakuat pian manyambat pangulu eh. Aja pangulu bungulnya. Kuja 20 tahun jadi pangulu, disuah belum nahar aku nang manantuakan. Ajin urang tarus. Ayo aja pangulu nang mahulut diaku, aturnya mahar jua. Dengan isi mahar seluruh alam badiri kaum jua. Napa tinggal aja kaum? Melapuk kah? Aku hanya nukar tanah di Pahalatan nah, 20 burungan. Takurung mahar kah jua? Nah, maka kaumnya dasar jagau jua. Di hati di pinggang nih 16 bilah lading disusun. Ayo mak kaum jua jadi pandai kau ini. Ganti kah kada kah? Kan coba kalau aku belum tersalah. Tapaksa maulangi mahar. Dengan isi mahar seluruh alam tinggal tanah kaum dimanapun berada. Dedek kada mahar bapotong itu tambahan deh. Selesai diterima oleh Husin, saya terima menikahi Ruhayatul Janah dengan isi mahar sekian. Takuni urang saksi, kayapa kaum? Sah, barakallah. Jurang kaum napa artinya barakallah? Salamat bahantam ja kaum. Kaum ngarti kada bahasa Arab, takuni jua. Takuni nang tuli. Kayapa kai jurang? Sah kah? Ayo jadi handak bamula, bamula lagi. Hambuk ja kaum. Urang tuli suruh jadi saksi ngalih eh. Rupanya nang tuli tabaraung dengar sarik nang tuli. Napa ti kaum? Padahal niku tuli kah? Melapuk. Aku kada tuli gede, cuma kada dengar. Nah, ini dasarnya urang tuli ini pasarik padahal tuli. Selesai pernikahan, tanda tangan cak ibarat kita sini nah berkas. Kaluar Ruhayatul Janah uma nang kaya antul mana pinang. Pupur si situ sapanggal. Gincu belilain. Di atas biru di bawah kuning. Napa aja nih burung napa nada ini? Janah ni katapukan baju mata, cak ibarat kita tuh di buku nikah tuh gugur baju mata mantapuk. Jar pangulu napa jan ditangisakan? Belum lagi malam pertama malihat banda Husin kau deh. Lo asa ganal banget. Masa ganal banget tuh diaku aja pangulu. Diaku talus sedikit. Akhirnya masyarakat Baduy datang ke sana. Muhammad Fauji nang dipadahakan marantau 2 bulan, kada sampai 2 bulan datang Fauji bulik mangangarun. Nah, delapan karung baduit. Ada tang mangarun. Lumbuk ke Fauji bakabun takana larang. Harga 100 sakilo. Tambah sarang walit pulang. Mana sani nih? Nah, Fauji imbuah duit delapan karung bulik mangarun. Di sana rupanya bajual kalimbuai, eh. Haliling, kuduk. Sampai ka sana Fauji di banua kadadaan manusianya. Janguk punduk puang. Rumah-rumah kusungan. Hayam maharam hilangan. Sapi di kurungan dadaan. Ai jar Fauji kamanaan manusianya dadaan ini? Maambil duit kuruna aja kada mungkin beberataan tulak. Fauji mencari di mana ada manusia merasa kadada. Akhirnya Fauji pun naik ka punduk saurang. Duduk di punduk Fauji malikit ka, rupanya kawan Fauji tadudi tulak ka undangan. Kiau tatamu punduk Janah, ai. Pau. Bila datang? Makawan cair nah. Kaya ini habar bakabun lumbuk apa nih? Tampat cuma tarandam kaya pun sani itu jua. Habis mati. Kemana, Pak? Nah, sana papatah mengatakan tinggi gunung dapat di dalam lautan dapat di dalam, dapat diselami dalam selera rokok, siapa nang tahu. Handak beperibahasa ujungnya luput. Anpal. Napa garang jabuji kada ngerti aku. Han, janah nang dahulu nang susah. Nah, mandi rajin bajalanjang di sungai, han. Mana kita mengintip pun sani rajin. Han, pau kada nyangka pau ai. Napa garang, napa garang? Kada ngerti aku nah. Han, pau tahu lah ikam. Janah ni makan ngalih. Maharap sehari-sehari ni lapah. Nukar pintol ja 2 tahun sakalinya nukar pintol. Daripada susahnya nih. Cuma nang ngaran juduh, pau ai. Juduh. Maksudnya kada ngerti aku nih, jabuji napa garang? Pau. Ikam ni dasar kada tahu. Napa garang maksudnya? Janah nang itu rupanya cantik seadanya telah menikah dipersunting oleh seorang pemuda anak saudagar kaya. Maksud ikam? Takang Pauji. Dia Pauji takaruan beberat nah. Napa garang, napa garang? Ikam napa garang, Pak? Janah sekarang telah bersanding di atas pelaminan, sah menjadi seorang istri saudagar. Maksud ikam? Janah telah menikah hari ini tadi. Mandangar Janah menikah, terucap di bibir Pauji. Janah menikah. Ya Allah, tak kusangka Janah yang rupanya cantik luar biasa. Bibirnya semanis madu. Dulu Janah janjikan kepada diriku bahwasanya madu yang dijanjikan mengapa harus duri yang ia tancapkan. Janah. Mandangar Janah menikah, Pauji tu seakan-akan terputus seluruh urat di tubuhnya, tarsungkur Pauji, bahasa kita rabah Pauji. Malihat Pauji rabah, kawan timbul takajut. Pau, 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 ji, ji, pau, ji, pau, pau, ji, ji, pau. Dibeli-beli kawan takajut-kajut rabah. Nah, kawan bahabar pulang. Oi, Pauji rabah di laman punduk. Inya mabuk kada tahu. Ku dada minum gaduk dada. Uyat rabah. Masyarakat datangan pulang. Ai, ai, jurang nang anam karung tu napa isinya? Duit. Buka, mati kah udah Pauji? Balum, aja bagiakan aja payah badahulu. Jurang kada mati, balum marah aja, emang kada ngalihi lagi. Oma masing-masing ada nang maibit saurang kipayah badahulu. Nah, aja aku ibit badahulu lah kipayah, bari aku kena. Oh iya, duitnya udah. Angkat urang Pauji bawa ka punduknya. Sakalinya di masyarakat, nah, tumbar di saruan pulang. Tumbar di pangantin siapa Husin dengan Paruyatul Janah, garunuman urang mangisahakan Pauji jurang rabah di halaman punduk. Kada tahu alasannya, cuma rabah. Mandangar Pauji, semakin deras air mata berlinang membasahi pipi siapa Ruhayatul Janah. Uma banyu mata mandesau salajur. Andaki jidar-jidar hibak. Barumahan itik bakunyuan. Alah banyu hujan, banyu mata kada. Manangis siapa? Kanapa bulikan kah? Kada bila bulikan, boy, baimbai-imbai sakali barataan. Jangan tunggal ikuan, paja tunggal ikuan tatinggal surangan di pelatar lagi. Ada nih kakanakan andaknya di Facebook. Tuh, jar buhannya dalam tadi, tabar samurang, anu gila hanyar. Betul, salah. Lanjut kah? Lanjut, jar saurang apa boleh? Urang suruh dengerakan. Lalu mandangar Pauji datang, kada wani Janah caka ibar kita, Janah tu duduk bersanding di pelaminan lawan Husin. Pauji, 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 Pau, Ji Pau. Seakan-akan berteriak hati Janah. Nah, kita lihat dalam sejarah. Selesai pernikahan, siang sudah selamatan, malam pertama bagaimana akan akhir sebuah riwayat. Malam pertama pasti malam berbahagia bagi antara Janah dengan siapa, dengan Husin. Kita lihat. Janah tu tatap kada kawa manarima atas kehadiran Husin di hati Janah. Lalu di mana Janah ni tahu pulang tata cara mahormati laki. Malam sabalum ka kalambu, Janah istinja dahulu. Artinya istinja tu sunat bagi lalaki, bibini handak ka kalambu tu baistinja. Seandainya berhubungan lalu menjadi anak nang beriman. Ada ni kada baistinjaan. Kaina aja baistinja cara jar mandi wajib. Kaina aja istinja cara jar mandi wajib. Akhirnya mah berhubungan kada, tahi karing di burit. Baistinja tu sunat. Lalu istinja bersihi luang maluang. Luang talinga cucuk. Luang hidung kurik. Luang pusat girik. Luang, ai sambat jua kan. Selesai istinja, baudu pulang jana. Sunat handak ka kalambu tu baudu handak guring. Karena seandainya kita mati dalam keadaan wudu, maka tercatat sebagai mati syahid dunia. Sunat baudu. Nah, sunat bibini itu handak ka kalambu bapupur pulang sunat. Kanapa alasan jadi sunat? Laki tu bila mancium bini pasti ka pipi, kada mungkin ka burit. Jadi sunat bapupur. Bagincu jana. Nah, gincu-gincu ni buai maulah laki bagairah pulang. Karena gincu ni laki timbul gairah. Ada ni kada bagigincuan handak ka kalambu. Oh, seadanya. Samantangan hudah lawas barumah tangga, oh ma, ya Allah ya Karim. Lihati bini pulang guring badahulu pada laki. Laki tulak manyuar, bini mah guring di kalambu basirangkangan. Mangararak karuh. Tapi bajarat di bahu, susu mangaluar sabalah. Caka susunya baik mailat sapi tajun. Nah, bini mangararak guring. Laki datang manyuar iwak, bila mamuka ka lawang kalambu, lihati muha bini malunung kaya waluh anum. Kada sing pupuran. Lihati bibir putih pucat kaya iwak bapais. Nah, bila kaya itu tu ja keadaan bini, jangan salahkan laki bila laki mawarung apa kabuah kayu kacang. Saurang salah pasang. Inya kadang bini kita ni salah pasang. Bila hudah ka pasar tungging, pupur 2 sinti. Gincu taka talinga. Parfum kiri kanan. Bila hudah lawan laki, uma seadanya. Tapi bajarat di bahu, bila laki masuk ka kalambu, cium tapi bau hapa. Cium kutang bau masam. Cium cawat bau jaring. Bagalusut laki turun. Salah, makanya dikatakan kan istrimu, istri itu jadikanlah suamimu sebagai ladang pahala bagi. Artinya, banyak pahala didapatkan dalam rumah tangga. Selesai dandan Ruhayatul Jannah, duduk di atas pembaringan, bahasa kita Jannah duduk nah lawan siapa? Lawan Husin. Husin ni masa malam pertama, Husin ni tapasa-pasan jua dah. Jamu, baempat kamar jamu dihadang. Sani nawari sarang walit jua. Jar Sani sarang walit ni paharat hantam ha jua. Sani mahir mahantam nintu jua. Jadi tahu Sani. Akhirnya Husin ni marasa malam pertama. Ayo, nang imbah pangantin siang malam pertama siapa nang kada bahagia? Penuh dengan kebahagiaan, merasa Husin malam itu malam terindah dalam hidupnya. Di waktu siapa Husin berbaring, Jannah duduk. Paraki Husin, sayang, ding, kita, kita, kita tidur yuk. Jannah tu kada baucap, banyu mata ja tapukan. Jar Husin, napa taambil bini nang gila kah aku nini? Jannah hanyar manyaut, inggih pun, napa kah? Malam ini akan kujadikan sebagai malam terindah dalam rumah tangga kita. Baucap Jannah, Ka, malam ini mungkin jiwa dan ragaku adalah milik pian, cuma perlu pian ketahui sebelumnya. Maksudnya begini, sebelum ulun jauh kenal dengan pian, ulun telah maikat janji dengan seorang laki-laki, menjalin tali kasih dengan seorang laki-laki yang bernama Muhammad Fauzi. Lalu maksud ikam? Begini, ulun kisahkan ka lawan pian sajujurnya. Sebelum kami berpisah, kami pernah membuat sumpah. Fauzi sebelum meninggalkan ulun, Fauzi bersumpah, meskipun langit akan runtuh, bumi terbelah dua, cinta Fauzi takkan berubah, hanyalah untuk ulun seorang. Dan ulun pernah bersumpah, sebelum Pauji meninggalkan ulun merantau ke kampung orang lain, ulun bersumpah di hadapan Pauji, disaksikan seluruh makhluk Allah, sumpah ulun, haram tubuh ulun disentuh laki-laki lain kecuali Pauji yang lebih dulu. Nah, jar Usin bungulnya. Pacang Pauji nah nyamannya lih. Cakada ku parlu bungul. Bematian, tahu lagi jua nah. Tasarah pian, Kai. Malam ni bila pian izinkan ulun datangi punduk Pauji, maka jiwa dan raga ulun semua untuk pian. Tetapi jikalau belum, jangankan pian apa, untuk membelai tubuh ulun, sehelai rambut pun ulun haramkan pian sentuh. Nah, jar Usin bungulnya imbah. Usin ni bapikir, jar Usin inya musti kada jauh ka kunding, ka kundingnya dulu nah. Oh, pikiran Husin. Jar Usin kaya ini cara, kaya apa aku? Kujulung, pikiran Husin nih. Cuma jar Usin kikira Pauji ni baiman pulang. Kada mungkin sambarang lalu Pauji, apa ya, Husin ikhlaskan. Jana. Kalau itu benar sumpah yang kau ucapkan, malam ini jua kurilakan kau turun temui Pauji. Asal cukup bersentuh kulit, kau pulang kembali. Inggih, Kai, ulun melepaskan sumpah nang ulun buat. Mandangar sumpah ulun buat, kayapakah masalah mama lawan abah kaina mun tahu, jar Usin, tu urusanku, turun ha ikam, Ding ai. Mantas, Janah jalan dapur, turun temui Pauji. Lakinya baiman. Lalu laki tu maikhlaskan asal selamat. Amun laki kita cubaakan ha. Mandangar pacangan, ulun kada kawa bila kada inya, Pa ai. Nang mana orangnya, nang mana? Nang mana? Ku nyatrum talinga, mana orangnya? Kada hadapan pacang nyuruh turun. Turun ha pian, Ding ai. Turun Janah. Mahanta-hantas jalan belakang rumah supaya jangan katahuan urang. Tatamu sungai mancapil. Tatamu padang parupuk bakajal. Tatamu kumpai baduri baliung. Tatamu rokok andak ka muntung. Jalan tarus nih. Sampai ka punduk Pauji, belum lagi dalam sajarah mangatuk ka lawang punduk. Belum lagi Janah tu mangatuk ka lawang punduk Pauji. Hanyar di palataran mandangar talapak batis siapa? Talapak batis Janah. Pauji kenal itu adalah Ruhayatul Janah. Hanyar mandangar talapak batis. Timbul di mana? Di waktu Janah ingin mangatuk pintu, baucap Pauji dari dalam punduk. Janah, untuk apa kau datang kamari menemui diriku? Cukuplah sudah penderitaan kau berikan padaku. Untuk apa kau datang kemari? Biarlah kau menari-nari di atas penderitaan lukaku ini. Janah, pulanglah. Temui Husin. Anggaplah Husin itu adalah aku. Pauji. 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 Pauji sambil nangis manggelembung hingus jua. Paus di, apa, paus jua beras, kana tawing bungkas tawing. Kana samut tumbar samut. Tangan samut lumpur lapindo naik. Ulai-ulai samut bukahan. Menangis Janah. Pauji, ini semua bukan kehendak aku, tapi kehendak orang tuaku. Janah, jikalau itu bukan kehendakmu, mengapa harus kau yang menikah? Cukup ibumu yang menjadi suami istrinya. Ya, Janah, kada kaitu, Kai, maksudnya. Ulun handak manulak, takut akan menjadikan anak yang durhaka. Janah, pulanglah. Temui suamimu Husin, anggaplah Husin itu adalah aku. Pauji, perlu kau ketahui, kau perintahkan aku anggap Husin itu adalah dirimu. Rasanya tak sanggup kuubah rembulan dengan sang bintang. Rembulan tetap rembulan, bintang tetap sang bintang. Tetapi perlu pian ketahui, tak akan indah rembulan bersinar seorang diri kalau tanpa didampingi oleh sang bintang. Manangis Pauji jua di kamar, apa, di dalam rumah, Janah di palataran, nah, katapukan banyu mata. Ka, buka lawang, izinkan ulun untuk menemui. Janah! Pulang! Pulang! Janah tatap maungut di palatar. Pulang! Kada bulik, barukuknya masih. Pauji, aku takkan pulang sebelum melihat wajahmu. Janah, untuk apa kau pandang wajahku? Cukup sudah penderitaan kau berikan padaku. Tak kusangka di balik bibirmu yang manis tersimpan dusta untukku. Pulang! Tatap Janah barukuk di palatar. Ada Husin ni jua jam landung ari jam 2 dah nah languk-languk. Nah, bungulnya belawas kan ini. Lu singgah nu Sani nih deh. Ya, tam Sani celaka macam ini. Ungut-ungut Usin mati. Lalu di malam pertama yang dinantikan itulah kita lihat siapa yang terjadi. Lalu nih janah ka parlu pian ketahui. Mungkin malam ini malam pertama jiwa raga ulun milik Husin, tatapi parlu pian ketahui hati ulun tetap milik pian seorang Muhammad Fauji. Ja Fauji tasarah. Ikam nang manakah julung nu diaku tasarah, cuma sebut apa, jangankan tubuhmu, sehelai rambut pun aku takkan terima lagi siapapun itu dirimu. Manangis Janah, lalu Janah badoa di hadapan pintu siapa? Di hadapan rumah punduk, apa punduk Muhammad Fauji. Badoa, "Ya Allah, Kaulah yang memberikan jodoh yang terbaik bagi hamba-Mu yang dhaif ini. Jikalau hamba memilih keduanya, tak mungkin rasanya hamba sanggup untuk melayaninya. Tetapi ya Allah, kalau Kau pilihkan salah satu di antara dua, hamba pilih Muhammad Husin sebagai suami hamba, memang sah menjadi suami hamba. Tetapi ya Allah, jikalau aku berumah tangga dengan Husin, hatiku tetap tertuju untuk Fauji, tetap dusta, apa, tetap dosa yang kubuat, tetapi dusta cinta akan terlaksana. Tetapi seandainya kupilih Fauji, tak mungkin rasanya, mungkin Fauji buah hati belahan jantungku, tetapi Husin adalah suamiku yang sah. Ya Allah, hamba tak sanggup memilih satu di antara dua. Maka dari itu, ya Allah, jikalau satu pilihan hamba yang minta pada-Mu, ambillah nyawa hamba sebagai tebusannya selama ini." Lalu ditutup doa oleh Janah, ditutup rintihan air mata Janah gugur di lantai. Gugur banyu mata Janah di lantai punduk Husin. Punduk Husin ini rupanya cundung. Lalu ja Husin ini di dalam manangis jua di higa lawang. Titik banyu mata gugur di lantai jua. Maalir bakaluar, apa, mangalir air mata Fauji, tarus kaluar, bertamulah dengan air mata Ruhayatul Jannah. Bertamu antara air mata cinta Ruhayatul Jannah dengan Muhammad Fauji, ditutup doa itulah Allah berfirman dalam Al-Quran, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah tidak akan berikan cobaan kepada hambanya melebihi atas kemampuan hambanya sendiri. Allah perintahkan malaikat Izrail turun ke dunia untuk merenggut nyawa Ruhayatul Jannah. Jannah di malam setutup, apa, seiring menutup doa, diangkat rohnya, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Meninggal Ruhayatul Jannah, bungkas lawang Fauji. Di waktu bungkas itulah terabah tubuh Ruhayatul Jannah disandung oleh Fauji tepat di atas pangkuan Fauji. Tersentuhlah antara kulit Ruhayatul Jannah dengan Fauji, terlepaslah sumpah yang pernah dibuat, maka menyatulah air mata Ruhayatul Jannah dengan Fauji, maka iringan dengan meninggalnya Ruhayatul Jannah di atas pangkuan Fauji, iringan dengan kasih sayang cinta antara Fauji dengan uraian air mata tepat di malam pertama Jannah dengan Muhammad Husin, maka di situlah terangkat sebuah judul dengan sebuah judul Rintihan dan Air Mata di Malam Pertama. Akhirnya dengan bertemunya Husin, apa, bertemunya Fauji dengan Ruhayatul Jannah, dengan terlepasnya sumpah yang pernah dibuat, dengan menyatunya air mata Fauji dengan Ruhayatul Jannah, disebut dengan air mata cinta. Jannah yang menitiskan air mata, Husin yang merintihkan untuk bahagia, Fauji pun demikian kehancuran dirasakannya. Akhirnya, dengan meninggalnya Ruhayatul Jannah di atas pangkuan Fauji, dengan menyatunya air mata pertemuan di malam itulah, maka akhirnya di situlah tutup sejarah, di situlah tertutupnya riwayat, dan di situlah akhirnya terangkat sebuah judul dengan judul Rintihan dan Air Mata di Malam Pertama. Akhirnya sampailah pada judul kita malam hari ini, maka sampai pulalah untuk pertemuan kita pada malam hari ini. Mudah-mudahan pertemuan malam hari ini ada manfaatnya, baik itu kita bermanfaat dunia dan akhirat. Ulun banyak-banyak minta ampun dan maaf jikalau ada kesalahan baik disengaja ataupun tidak disengaja. Laksana pepatah mengatakan, sepandai-pandainya tupai meluncat pastikan jatuh jua, tiada lautan tanpa gelombang. Akhir kalam, billahi taufik wal hidayah. Summa salamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.